Ndak ado kan lamak dah. Lamak ado putiah gitu. Astagfirullahaladzim. دعوة الخير لحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، ولجميع مشايخنا ومولانا وأستاذنا ووسيلتنا سيد الشيخ شيخ أحمد البساسي، سيد الشيخ وشيخنا الشيخ عبد الرؤوف الزنجيري، سيد الشيخ الشيخ يوصله ويغفره خصوصا لروحه. كرما لهم بهم شيخ لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kama qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, atani Jibril faqala Jibril, ya Muhammad, ma huwa iman? Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al-imanu huwa an tu'minuna billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil qadri khairi wa syarrihi minallahi ta'ala wa bil yaumil akhir. Tsumma qala Jibril, ya Muhammad, ma huwal Islam? Al-Islamu huwa an tasyhadu an la ilaha illallah wa an tasyhadu anna Muhammadan Rasulullah, wa tuqimus shalah, wa tu'tuz zakah, wa tusumu Ramadana, wa tuhajjul ilal baiti man istata'a ilaihi sabila. Tsumma qala Jibril, ma huwal ihsan? Al-ihsanu huwa an ta'budallah ka'annaka tarahu, wa in lam takun tarahu, yaraka. Sadaqallahul azim. Wa sadaqar rasulun nabiyul karim, wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang ambo hormati dan muliakan adalah guru kito nan basamo. Kemudian salam hormat kepada urang tuo, Ketua IKM, sarato niniak mamak cadiak pandai, Kok dinasakahkan ibaraik kayu gadang di tangah koto. Urek tampek baselo, batang tampek basanda. Kok dahannyo kokoh tampek basigantuang, daun rimbun-rimbun tampek balinduang. Kok kusuik nan ka manyalasaian, kok karuah nan ka manjaniahan. Sabalun kaji dikambang, alangkah baiaknyo samo-samo kito tasakur di ateh sagalo nikmat dan rahmat Allah kapado kito basamo. Tarutamo sakali nikmat imjad, kamudian nikmat imdad, dan yang katigo nikmat istidraj. Nikmat imjad, dari indak ado awak diadokan Allah. Setelah awak ado, disadiokan sagalo kabutuhan kito, baiak sekunder maupun dari primer sampai kapado sekunder. Setelah itu, nikmat istidraj. Awak ndak sangko, dari kampuang awak ndak pernah talinteh di awak tibo di siko. Tibo di siko, dapek lo kalowongan, ado nan manjaik, ado nan manggaleh alek musik, ado manggaleh nasi. Urang lapa diagiah nasi, iyo tarimo kasih nanyo. Iyo tu ndak? Tarimo kasih, eh? Lah. Tarimo kasih, eh? Nasi we ado makanan. Manyindir tu. Ndak. Alah, iyolah. Tadi awak lah makan di Nanggewer, Pak. Iya, iya. Lah. Nah, itu samo sakali ndak pernah talinteh di awak, ndak. Ado sangko dek Jo, manggaleh alek musik ko, ko. Awak ndak hobi musik doh, ndak? Di ma hobi bagitar, ndak pandai doh. Ndak pandai doh. Baa ko manggaleh ko, ko. Kalau syair lai jaleh tu nyo. Nyo mah suko jo baju fashion, ya kan? Ah, pandai lo manjaik, ya kan? Ya. Ah, sia nan manggaleh nasi ko? Manggaleh. Ah, panas ko. Ah, manggaleh nasi. Ah, urang kalaparan. Iyo, urang kalaparan diagiah nasi. Ah, tarimo kasih, diagiah lo pitih awak nah. Model itu lo syair tu. Ah, itulah nan kalowongan namonyo. Alah dalam jaminan Allah samo sakali. Iyo tu ndak? Ah, utang awaknyo. Kawajiban awak itunyo bersyukur dan bersyukur dan bersyukur. Ndak ado kaluah kasah di sinan tu dah. Ah, tu. Kemudian dengan berkah junjungan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senantiaso kita curahkan salawat dan salam kepada beliau. Semoga rok awak dapado syafaatnyo. Kok untuang, kok kurang awak ditukuaknyo, singkek diulehnyo, anyuik disonsongnyo, ilang dicarinyo, barakaik junjuangan Rasulullah. Jadi, masalah mukadimah cukuplah demikian, dek karano ari lah laruik. Baiaklah sajo kito masuak kapado tujuan kito bakumpua, yaitu maulang-ulang kaji, ya ndak? Kaji baulang-ulang ajo nyo. Kaji nan patang-patang ko ajo nyo. Samo jo buah sabah nyo. Lenong, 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 tibo di induak e baliak. Lenong, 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 tibo di induak e baliak. Kan lain apo tu, ndak? Kaji ndak ado tukuak e doh. Kaji baru ndak ado. Ah, kaji baru ndak ado doh. Kok tadi panah, ah. Itu pintunya. Ah, kayak ini. Jadi, Rasulullah pernah didatangi oleh malaikat Jibril saat beliau sadang bakumpua-kumpua jo sahabat di Masjidin Nabawi. Kemudian Jibril batanyo kapado Nabi, "Wahai Muhammad, apakah itu iman? A nan dikatokan iman?" katonyo. Tanyo malaikat Jibril kapado junjuangan. Kemudian junjuangan manjawab, a kato junjuangan, "Al-imanu huwa an tu'minuna billah." Ciek tu. "Wa malaikatihi," duo. "Wa kutubihi," tigo. "Wa rusulihi," ampek. Sudah tu, "Wa bil qadri khairi wa syarrihi minallahi ta'ala." Limo. Kemudian, "Wa bil yaumil akhiri." Anam. Iyo anam? Iyo anam kau? Limo. Etong lah baru. Ketua baru. Elok-elok lah tua. Sajaleh ko anam ah. Barang tu jempolnya dulu. Limo je gitu. Lah salah kareh lo tu. Lah 10 awak 11 sakarang. Anam sado. Tapi induak nan partamo apo? Iman kapado Allah. Kenapa iman dulu? Jan galak juo lah. Alah mah. Awak takana doh. Awak ampek sangah doh nyo. Ampek sangah. Itu angko anam ni. Lah. Ah, jadi iman dulu. Kenapa iman dulu? Sabab kato Nabi di dalam hadis kudusi, "Awaluddini ma'rifatullah." Awal awak manyambah Allah, awak managakkan agamo di batang tubuah awak, kenal dengan Allah dulu. Baa awak manganal Allah, diawali dengan iman. Arti iman picayo. Iyo picayo? Picayo baa? Picayo adonyo Allah. Ko karajo ati ko. Bukan karajo muncuang. Karajo hati. Kalau muncuang mangikrarkannyo. Tasdik fi qalbi, takriru fil lisan, mu'tarinan bi fi'li. Mambanakan di hati, apo nan dibanakan? Akan hak adonyo Allah. Mambanakan hak adonyo Allah. Allah. Tu syarat partamo. Wajib bagi kito maitikadkan baso adonyo Allah. Sebelum melakukan hukum, menyempurnakan iman dulu. Iman tahqiq dulu. Setelah iman tahqiq, baru takrir. Dibaco dengan lidah. Iman tahqiq artinyo hati awak dulu manyaksikan baso haknyo hak adonyo Allah. Panyaksian hati dulu. Bah. Tu makonyo, kalau iman indak takiak dulu doh, yang akhirnyo apo? Jo Islam gai percuma Islamnyo, tidak salasai. Kenapa? Sabab pondasi tu bana nan kanai. Bilo pondasi kanai, bangunan akan kanai lo. Ndak kokoh doh. Iyo tu ndak? Sabab kokohnyo bangunan adolah dek karano kokohnyo sandie ko dulu. Pondasie dulu. Caliaklah, urang mambangun gedung-gedung pencakar langik, apo nan diutamokan dulu? Pondasi dulu. Dari segi apo pun awak, pondasi dulu. Pondasi dulu. Ah, tu, keyakinan. Keyakinan ko lah yang manyamangati awak untuak baibadaik lah. A juo masalah, iyo toh, manghadapi masalah, kalau ndak ado dengan yakin awak, baa kiro-kiro? Kalau ndak yakin, kanai awak. Contoh, awak manyubarang je tu, ah. Awak ragu-ragu, ndak yakin awak baso putuih, tibo di subarang. Ah, ragu-ragu, tibo di tangah, ka manyuruik, bedo, ka muko, takuik. Iyo toh? Akhirnyo baa? Disemba dek kandaraan jadi. Jadi kalau lah ragu, alamaik ka kanan. Paham ndak? Nah, jadi iman tahkiak tu artinya iman ilmul yakin. Nah, kito bahas tantang ko dulu, ah. Iman ilmul yakin. Lai nampak tauhid e tu? Baa kok masih bangih juo ka Jokowi? Melakan ujek je, bukan Jokowi nyo manjangnyo. Iko dek gara-gara Jokowi. Tuhan e. Iyo. Barang je dek. Alah nampak tu kan? Ha, banakan iman dan tauhid awak ko. Iyo toh? Badok lah kengken. Dawa jo sihir ko, nampak sihir ko, nampak teta ko. Teta. Teta si Ade. Kali-kali tidak kamu bisa memberikan petunjuk kepada orang-orang yang kamu cintai kecuali Allah yang berkehendak. Bila Allah berkehendak menunjuki, maka mandapek patunjuaklah urang. Kalau Allah tidak, kalau Allah berkehendak manyasekkan, mako tersesatlah urang tu. Ndak sia urang nan ka bisa manunjuki. Kalau Allah berkehendak manunjuki, maka mandapek patunjuak, ndak sia urang nan ka manyasekan tu doh. Kalau urang ka mandapek patunjuak. Lai picayo tu? Iyo. Lai picayo tu? Lai. Ha. Jadi, sacaro hukum syariat, awak tetap ballighuni walau ayat. Sampaikan walaupun satu ayat. Hak awak, kewajiban awak untuk menyampaikan. Hak Allah, kewajiban Allah itu menunjuki. Iya toh? Iya. Paham ndak? Nah, cuma, iyo, bakecek tadi. Ista'inu bisobri wasolah. Tuntuiklah tolong kepada Allah. Mintalah pertolongan kepada Allah. Dengan apo? Solat dan sabar. Sabar dan solat. Iya toh? Minta kepada Allah. Iya toh? Awak tetap maminta kepada Allah, "Ya Allah, tunjukilah anak-anak aku, ya Allah." Iya toh? Inyo berbuek takah iko ko dek karano indak tahu e doh. Mako tunjuakkanlah anak-anak aku, ya Allah, daripado jalan yang sasek manuju jalan yang bana, jalan yang Engkau ridai. Kan baitu ndak? Ya. Ha? Awak lah awak sampaian, tingga saba awak mananti. Saba mananti ko baa ko? Tetap awak patuik awak nasihati, awak nasihati. Bilo Allah manunjuki, itulah awak nantikan saba. Dengan sabar. Pi lamo bana ndak ado baitu, ndak ado perubahan anak awak. Lah banyak awak mangecek takah itu, manasihati, tapi ndak ado berubah doh. Bah, gesek ka diri. Iya toh? Iya. Ha, namo itu muhasabah. Gesek ka diri. Alah nan salah di ambo, ya. Tunjukkan, ya Allah, kesalahan aku, ya. Patuik awak solat tobaik, solat tobat duo rakaat. Minta ampun kapado Allah. Iyo toh? Agak tu guru-guru dahulu minta. Kok doa terhalang, ndak amuah diijabah. Iyo toh? Bukannyo Allah ndak maijabah, tetapi terhalang. Dengan apo? Terkadang-kadang dengan doso nan indak disengajo dek awak tabuek. Tu mangkonyo, walaupun doso nan disengajo ataupun tidak disengajo, awak minta tobaik kapado Allah, minta ampunan kapado Allah. Sedangkan Nabi je minta ampun kapado Allah sahari samalam 100 kali. Nan awak bara kalinyo? Wakatu solat limo wakatunyo, sumbayang luhua, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma antas salam wa minkas salam. Berarti tigo kalinyo. Ciek wakatu. Kali limo. Tigo kali limo bara? 15. Nan Nabi bara? 100 kali. Hebat bana awak pado Nabi tu. Hah? Nabi maksum. Nan awak? Nabi maksum, artinyo babuek doso na Nabi itu lah diapuih. Doso Nabi itu diapuih. Karajo nan salah tu dek Allah diapuih, manjadi palajaran bagi umaik. Paham ndak? Nan awak, Nan awak sagalo e kotor. Mato bacirik, iduang bacirik, talingo bacirik, ko kantong cirik, buntelan kentut, ha? Iyo apo ndak? Iyo. Ado nan barasiah di awak? Ndak ado doh. Mato belek namo e. Di iduang upil namo e. Di talingo enen-enen namo e. Di gigi jigong namo e. Ah, tambah lo muncuang bacirik. Muncuang bacirik. Iyo toh? Muncuang bacirik ko di siko mangecek, ah, baunyo sampai ka kampuang tu. Picayo ndak? Iyo. Ateh lo pado kantuik lai. Jalan. Iyo, kantuik siko ye. Baun WC umum. Baun WC umum singgo palingan dari siko ka ingkin tu nye. Iko kalau muncuang bacirik ko, baunyo iyo bana sampai ka kampuang. Asli. Iyo. Iyo apo ndak? Ha. Masa 15 kali je sahari samalam minta ampun ka Tuhan Allah. Iyo tu ndak? Jadi, iman dulu dibarasiahan dek awak, baru Islam. Nyo makna Islam itu kan barasiah. Barasiah iman awak daripado munafiak. Iyo tu ndak? Barasiah tauhid awak daripado siriak. Siriak khafi maupun siriak jali. A nan siriak khafi, maraso waden nan santiang, waden nan hebaik, ha, tu siriak khafi. Ha. Siriak khafi, siriak khafi. Artinyo siriak tersembunyi di dalam hati. Termasuak maraso awak nan ado. Ha, tu siriak khafi, tersembunyi dalam hati. Iko nan ka manggugurkan tauhid awak. Jadi, dek karano ari lah laruik. Iyo toh. Itu je dulu kawan, iman tu dulu. Iyo. Iyo, makin dareh juo, tambah pagau suaro. Alah. Jadi, samo sakali itu tu, ha, laula murabbiyan ma araftu rabbi. Iyo tu, kalau tidaklah guru, mungkin awak dak kenal dengan Tuhan. Mangkonyo, tetap awak mengharapkan barakaik daripado guru, syafaat daripado Rasulullah, rahmat Allah yang akan mambawa kito ka dalam sarugo, taruih kapado Hadratul Qudusiyah. Sanang di baliak nan sanang. Iyo tu, farauhun wa raihanun jannatun na'im, sanang di baliak sanang, sarugo Naim tampeknyo. Iyo tu. Iyo. Itu nan kito aro, iyo. Iyo. Mangkonyo tetaplah awak berpegang kapado tigo pakaro tadi, untuang-untuang salamat kito daripado dunia sampai kapado akhirat, salamat untuak salamo-lamonyo. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo mohon maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.